Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. We cannot hate the people. We have to. Abông liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp bang ƀô̆ eng ta ƀă lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah mơ̆n sing pring mơguah lơ 16 blan 8 thŭn 2022. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mơguah anai kâo thâo ƀing ta ƀiădah anŭn dŏ lăm čar tơpơngưk ƀing ta, pui rŏk plôm, ƀiădah anŭn čah mrŏk pơdai, ƀiădah anŭn djăk hrơi dŏng, huă soi ƀơ̆ng añăm. Laih hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai kâo kiăng ră ruai pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai kâo khăp hăng ƀô̆ eng djŏp anih anŏk. Laih mông kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ, kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi khŏm mĭn mơ̆ng wa Nhŭp Siu. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn kâo bơni kơ abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta hmâo krăp lăng, laih hmâo khŏm mĭn, laih anŭn tơlơi pơr kơ kâo ƀiădah brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng đĭ ai laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn tui kâo ƀuh ƀiădah ta dŏ tơlơi tơnap tap biă mă ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kơnang kơ Ơi Adai yơh met wa ayŏng adơi, ƀu hmâo pô hlơi ôh tui brơi kơ ƀing ta tơlơi tui. Tui anŭn mơ̆n, kiaŏ tui hăng wa Nhŭp Siu, hăng tui hăng tơlơi ñu pơhiăp kâo tŭ ư yua kơ tơlơi phiăn kơ ƀing ta mă bruă. Ƀiădah anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, djŏp anih anŏk, djŏp khua mua, djŏp čar kwar, laih anŭn ta hmâo sa boh sem gru đôč, hăng anŭn kah ta mă bruă, ƀiădah ta pơdŏng sa đôč, ñu anŭn kah ñu hmâo tơlơi tui, laih hmâo tơlơi rơngai kơ ƀing ta. Tơdah ta pơdŏng lu hla kơ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ƀiădah hrup anŭn mơ̆n Yuan pia lĕ hla kơ, samơ̆ ta pia lĕ sem gru, ƀiădah anŭn gah Rơđê lĕ sem gru, kơ ta lĕ ăt kiaŏ tui Yuan mơ̆n, ƀiădah anŭn hla gru, hăng ƀiădah gah Jrai ta hla gru. Tui anŭn met wa ayŏng adơi tui ta ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta, djŏp anih anŏk laih phung djuai ania kơ ƀing ta, đa dŏ mă tơlơi kơnăm mơmŏt, đa dŏ tơlơi blŏng pơngŏt, đa dŏ tơlơi rơngot hning, hăng tơlơi kĕ tơgơi čŏk hia yua kơ Yuan klin ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta gah tơlơi đaŏ. Ngă mơ̆ng anŭn dơ̆ng Yuan taih čăm ƀing ta laih čua mă, tŭ čuă ană ƀôn sang laih mă anih hmua hla đang. Ơ met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui hăng pô wa Nhŭp Siu anai ñu khŏm mĭn, ƀiădah tui tơlơi kâo hmâo ƀuh lĕ jing sa tơlơi hiam. Laih anŭn bơni mơ̆n kơ abih bang ƀing ih hmâo lăng, laih hmâo khŏm mĭn hăng djơ̆ tui tơlơi phiăn. Tơdah djơ̆ lĕ sĭt nik mơ̆n kâo či mă, laih kâo či laĭ glaĭ kơ ƀing ih. Kiaŏ tui wa Sŭp Ñiu ñu laĭ tui anai. Kơnơ̆ng sa sem gru đôč hmâo tơlơi rơngai, samơ̆ lu sem gru pơdŏng đĭ ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh hŏ. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn kâo tŭ ư hăng tơlơi pơhiăp anai yua kơ lĕ, yua kơ tơlơi anai lĕ jing sa tơlơi keh kal, tơlơi djơ̆, ƀiădah anŭn sem gru, tơdah ta pơdŏng hă sa sem gru lĕ jing ñu sĭt nik mơ̆n, hăng tơlơi anŭn djơ̆ biă mă mơ̆n tui ih ră ruai, ƀiădah anŭn tui kâo ƀuh hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ bơ kơ ta ră anai met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta klah kơnung pha djuai. Tơpul anai klah kơ tơpul adih, tơpul adih hil nač tơpul adih, tơpul adih hil nač tơpul adih. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Tui ta ƀuh, ta pơdŏng mă hă sa boh hla kơ, samơ̆ ta ƀu tơpŏng met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, ră anai dơ̆ng kâo kiăng ră pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hăng tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing UN, tơdah ƀing Liên Hiệp Quốc, ƀiădah anŭn tơdah lĕ đơ đam čar gum prŏng, ñu kiăng djru kơ ta gleh biă mă. Yua hơget lĕ, ta hmâo năm pŏk hla sem gru. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ƀiădah năm pŏk anŭn, ƀiădah anŭn tơjuh čô khua. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n đa khua tơpul pơkŏn dơ̆ng, kiăng đĭ ngă kŏ, ƀiădah anŭn kiăng pơgăr kơ ñu pô. Samơ̆ tui kâo ƀuh, laih anŭn yua hơget kâo pioh lu hla kơ, yua dah lĕ kâo ƀuh, ƀiădah anŭn sa boh anih anŏk lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta hmâo năm pŏk hla sem gru. Laih anŭn dơ̆ng, lu boh khua akŏ kiăng pơjing, laih anŭn kiăng pơsua ngă khua ngă grê pơtao. Ƀiădah anŭn ta ƀu hmâo ôh pơdăm dơ̆, pơdăm kơnar, ƀiădah tơlơi hơdip kơ ƀing ta dŏ mơ̆ng kai ñan mơ̆ng kŏ tih trŭn pơ lŏn. Ta kiăng đĭ akŏ soh sel. Yua hăng tui anŭn mơ̆n, kơ ta kơƀah tơlơi khăp tơlơi pap. Ta kơƀah, samơ̆ tơlơi kơnâo ƀing ta dŏ pơ čar Mi lĕ đa đa ñu hmâo. Samơ̆ tơlơi kơnâo kơ ƀing ta ñu ƀu huĭ kơ arăng ôh. Hrup anŭn mơ̆n Ơi Adai pơtă brơi kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n Ơi Adai khăp lu kơ mơnuih kơnâo hăng ƀiădah anŭn khăp lu kơ mơnuih wen wo ƀiădah anŭn bum tơngil. Yua hơget lĕ Ơi Adai khăp ƀing mơnuih wen wo, ƀing mơnuih bum tơngil, ƀing mơnuih ƀu thâo hrê. Yua dah ñu ƀu pơmĭn ôh hăng tơlơi ngă khua, ñu ƀu pơmĭn ôh hăng tơlơi sua mă anih anŏk arăng, ñu ƀu pơmĭn ôh ñu dŏ ƀơi grê pơtao. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, yua hơget Ơi Adai ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Laih anŭn Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah ñu tŭ hăng tơlơi ñik ñak, tŭ hăng tơlơi blŏk ƀuah, tŭ hăng tơlơi blŏng pơngŏt rơngot hning. Laih anŭn dơ̆ng tơkeng kơ ñu amăng war rơmô. Hrup anŭn mơ̆n ñu tŭ hăng tơlơi anŭn laih ñu khăp kơ phung ƀing djru, ñu khăp ƀing pô hlơi ngă tui kơ ñu. Samơ̆ bơ kơ ta ră anai met wa ayŏng adơi, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀiădah ta hmâo tơlơi kơnâo. Samơ̆ ta kơnơ̆ng pơsua kŏ, laih anŭn ta kơnơ̆ng pơčah tơdruă, ta kơnơ̆ng pơčŭt pơčao, ta kơnơ̆ng ngă tơdruă, kiăng pơdjai tơdruă. Hrup anŭn mơ̆n hiư̆m pă lĕ. Tơdah ƀing ayăt ta, ƀing Yuan ñu ƀuh kơ ƀing ta, ñu či klao hŏk. Lĕ hrup anŭn mơ̆n. Ih hơdơr glaĭ bĕ, ƀiădah anŭn sang pơpŭ ană čư̆, ƀiădah anŭn hlâo dih, jing ñu sang phŭn, laih anŭn kiăng pơgăr, mă bruă, laih anŭn kiăng đĭ ai. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi rŭng răng, yua kơ prăk kăk, ƀiădah anŭn yua tơlơi pơgăr ƀu djơ̆, hrup anŭn mơ̆n hmâo ană plơi pla, hmâo klah hĭ, jing anai anŭn jing dua tơpul. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng tơpul pơ anai tơpul pơ adih, samơ̆ tui hăng ta ƀuh rŏ anŭn ta rơngot biă mă met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n, siam gru kơ ƀing ta. Hơget tơlơi pơyơr kơ kâo, kâo pơdŏng đĭ siam gru, ƀiădah anŭn kâo pơƀuh đĭ ƀing ta rơma, ƀiădah anŭn năm. Yua dah tui anai met wa ayŏng adơi. Yua dah ta pơdŏng đĭ hla kơ lu lin, samơ̆ ta ƀu hmâo lŏn čar ôh met wa ayŏng adơi, kâo laĭ tơpă brơi kơ ƀing ih. Yua hơget lĕ, yua kơ ta ƀu thâo kơñăm ôh amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah ta kiăng ta kơnang mă, tơdah ta kiăng ta kơnang mă. Yua kar hăng Mi lĕ freedom weh. Freedom hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah tui ta ƀuh anŭn ta ƀu thâo ôh, ta ñŭ ia ñu ƀu jơlăm ôh anai. Ta ñŭ mă đel đĕč, ta luai mă ka hăng čơđai pơnah pơbi. Laih anŭn tơgŭ pơnah pơbi, laih pơnah bi kiăng nuai ia. Hrup anŭn mơ̆n lah, tơlơi mă bruă kơ ƀing ta ră anai. Pơyul hla kơ anai, pơyul hla kơ adih, mă bruă anai, mă bruă adih, samơ̆ đôč nuč ñu, laih anŭn prŭng prăng, laih anŭn ngă tơpul anai, ngă tơpul adih, čô kiăng čô ngă kŏ, čô kiăng kŏ ngă kŏ. Mah kâo Mi hai kâo kơt kiăng lĕ met wa ayŏng adơi. Mah kâo Prăng hai kâo kơt kiăng lĕ met wa ayŏng adơi. Mah kâo tổng thống Liên Hiệp Quốc ƀiădah pô anai kâo kơt kiăng lĕ. Yua hơget lĕ? Yua kơ ta ƀu thâo gum gôp, yua kơ ta ƀu thâo khăp tơdruă, yua ta kiăng ĕp mơneč pơsoh tơdruă, laih pơdjai tơdruă. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh, ƀiădah anŭn ih mơ̆ ƀuh laih kâo đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kâo ôh, wơ̆t hăng abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, đuaĭ mơ̆ng čar Kur, yua kơ kơnuk kơna čar Kur, tui kơnuk kơna Việt Nam jing sa, ñu kiăng pơdjai kơ mơi ba glaĭ pơ anih anŏ čar Việt Nam adih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tŏ mơ̆ng anŭn ră anai 8 thŭn. Yua dah hmâo mơ̆n UN pơklaih rai mơ̆ng anih anŏ adih tui biă pơ čar ta čơngeo. Samơ̆ hmâo mơ̆n ƀing UN ƀiădah hmư̆ hăng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta pơčŭt nao pơ gơ̆ kiăng pioh kơđông lui. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Hăng tui tơlơi rơpơi kâo Ơi Adai ñu hmâo laĭ pơthâo brơi kơ kâo. Khua Yang Yêsu ñu hmâo laĭ brơi kơ kâo. Ƀiădah hăng tơlơi anŭn mơ̆n kâo ƀuh, ƀiădah anŭn ƀing sa čô đah pơnai đe. Wơ̆t hăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mă bruă gah ƀing meo čŭ meo kŏ ñu pơčŭt nao rai. Hăng hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh ƀiădah anŭn tơlơi rơpơi kâo kơkŏn laĭ lĕ thâo sĭt biă mă. Samơ̆ tui kâo ƀuh hrup anŭn. Ƀiădah kâo rơpơi ƀuh lĕ, kâo ƀuh lĕ. Ƀiădah kâo rơpơi ƀuh đŏ, kâo ƀuh đŏ, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ta pơdŏng đĭ siam gru kơ ƀing ta lu mơ̆ ai. Năm pŏk siam gru, laih anŭn tơjuh čô khua, kiăng păn kŏ, laih anŭn kiăng ngă tổng thống soh. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta mĭn glaĭ. Tui anŭn mơ̆n, ƀu djơ̆ kâo ñik ñak kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Yua dah anŭn hrup anŭn, ƀing Yuan laĭ kơ ƀing ta, tơlơi mluk mgu, laih pơtô kar mô kơbao. Samơ̆ pơ kơ ta, laih anŭn brơi ƀing ta mă bruă sa ai sa pran, laih brơi ta rơbat, laih anŭn čong jơlan hiư̆m pă, brơi kơ tơlơi rơbat ñu hăng djơ̆ tơlơi keh kal. Ƀu djơ̆ ôh ta kiăng mă bruă, laih anŭn mă mơ̆ng tuñ hlom, laih anŭn čô kiăng čô, čô kiăng čô ngă khua. Laih đôč nuč ñu ta ƀu hmâo ngă hơget ôh met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n kâo pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Ƀiădah kâo bơni mơ̆n ƀing ih hmâo comment jing sa hăng tơlơi yôm phăn, kâo hmâo hrăm tui laih mơ̆ng tơlơi ih hmâo comment. Tui hăng Nhŭp Siu anai ñu comment anai jing hăng tơlơi djơ̆, laih anŭn tơlơi kâo khăp. Yua hơget lĕ kâo pơdŏng đĭ tơjuh pŏk hla kơ, ƀiădah anŭn năm pŏk hla kơ, ƀiădah tơjuh čô khua. Hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng ƀing ta thâo hluh Mi lĕ realize, laih anŭn kiăng thâo hơdơr glaĭ hiư̆m pă ƀing ta mă bruă djơ̆ hă ka ƀu djơ̆. Anŭn mơ̆n kâo ră system. Ƀu djơ̆ kâo kiăng tui anai met wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ sa boh sang Ơi Adai ngă system ôh. Kŏn ƀu djơ̆ sa tơpul ngă system lĕ. Kâo kiăng abih bang ƀing ta gum gôp laih anŭn pơhiăp lăng ha hrơi dua hrơi ƀiădah ƀu gao tah ha hrơi anŭn hơwơr juh. Tơdah ƀu hmâo tah hơwơr juh ha blan, blan dơ̆ng ha thŭn. Kiăng pơkra glaĭ bruă kơ ƀing ta pơdŏ brơi jơhem. Laih anŭn pô anai, pô anai, pô anai, pô anai. Laih anŭn abih ƀing ih djă akŏ ƀiădah anŭn đa ngă anŭn tổng thống yơh, đa ngă anŭn hạ viện yơh, đa ngă hơget yơh, đa ngă anŭn chủ tịch yơh, đa ngă chủ tịch nước yơh, đa ngă anŭn tổng bí thư yơh, đa ngă anŭn trưởng công an yơh. Tui anai tui adih anŭn mơ̆n, kơ mơ̆ djơ̆ hăng tơlơi keh kal ta mă bruă kri lŏn čar. Ƀu djơ̆ ôh tơdah lĕ anŭn abih bang bruă kơ ƀing ta ta ngă. Laih anŭn ta kiăng ngă tổng thống soh tơjuh čô. Samơ̆ tỉnh trưởng ƀu thâo hmâo, laih anŭn trưởng công an quốc gia ƀu hmâo, laih khua tơhan ƀu hmâo, laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀu hmâo. Hiư̆m pă lĕ tơlơi mă bruă kơ ƀing ta ơ met ơ wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Ƀu djơ̆ kâo hil ƀing ih ôh. Kâo khăp kơ ƀing ih tơl kâo pil hla siam gru kơ ƀing ih. Ƀu djơ̆ kâo ñik ñak kơ ƀing ih ôh. Samơ̆ kâo kiăng kơ ƀing ih kiăng đĭ ai mă bruă sa ai sa pran sa jua. Laih khăp glaĭ ană ƀôn sang. Tơdah ƀing pô lĕ ñu dŏ ur krao, dŏ rơkâo wơh mơ̆ng ih kiăng tơlơi pơklaih. Brơi ƀing ih puăi hăng UN laih pơtrŭt ƀing kơnuk kơna. pô anai pô adih laih anŭn kiăng djru ƀing ta, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Biă dah tơdah ih kơ rŏng, brơi bĕ ƀing ta čơđai hlăk ñu rơbat hrŏm ƀing ih. Tơdah ƀing ih ƀu anăm, brơi bĕ ih pơdơi, brơi ƀing mơnuih pơkŏn ñu rơbat. Hrup anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta ră. Tơdah ƀing ih khŏm mĭn jing ha sang tơlơi hiam klă kâo ƀuh biă dah yit nit mơ̆n. Kâo bơni mơ̆n kơ ƀing ih biă dah anŭn tum tơlơi ƀing thâo hluh. Tui kâo ƀuh biă mă met wa ayŏng adơi hăng abih bang tơlơi hơdip kơ kâo biă dah anŭn kâo hmâo pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, kah hăng kơ ta thâo laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk ta kiăng thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, pơpă anih anŏk ta nao ta kiăng thâo krăn. Laih anŭn khua kơ ƀing ta hlơi, laih anŭn ta mă bruă hiư̆m pă ñu thâo đĭ ai. Lăng glaĭ bĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, anăm ƀing ta ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lŏm tơlơi tơnap tap ôh. Yua dah hơnai ta lĕ ta ngă tơnap kơ arăng, samơ̆ sa hrơi arăng či ngă tơnap glaĭ kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tơlơi hơdip ană mơnuih kơ ƀing ta hmâo tha, tơlơi hơdip mơnuih ană ƀing ta hmâo mơda, laih hmâo čơđai, hmâo tha, hmâo hlăk. Hăng hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai ta lĕ tơlơi suaih pral, samơ̆ sa hrơi tơdơi ta hmâo tơlơi duăm ruă. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ta lĕ tơlơi pơdrŏng sah, sa hrơi tơdơi ta či păt glaĭ ƀun rin. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo hơi, tar ƀar lŏn tơnah kơ ƀing ta. Mông anai ih hmâo ƀuh laih, biă dah anŭn Nhŭp Siu, wa Nhŭp Siu ñu hmâo khŏm mĭn lăm kâo tơlơi kâo pơhiăp biă dah anŭn lu hla kơ, lu siam gru, hrup anŭn mơ̆n pơdŏng đĭ jing ƀu hmâo hăng tơlơi rơngai met wa ayŏng adơi. Biă bruă anŭn djơ̆ biă mă met wa ayŏng adơi, hăng tui kâo ƀuh, laih anŭn yua hơget kâo pơdŏng đĭ năm pŏk siam gru biă dah anŭn tơjuh čô khua. Kâo kiăng ƀing khua pơpha bruă ñai, laih mă bruă kơjăp, laih anŭn kĕ phĭ đĭ hơtai, laih anŭn thâo wai lăng ană ƀôn sang, laih anŭn khăp hăng ƀu eng. Tơdah pô hlơi ñu rơkâo, brơi ƀing ta pŏk pran jua. Tơdah ƀing hlơi hơduah, laih anŭn kiăng đuaĭ tui, brơi ƀing ta, brơi ñu rơbat hăng tơlơi tơpă sĭt kơ Ơi Adai. Hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng ră anai, ƀu djơ̆ kâo kiăng klah kơnung pha djuai, ƀu djơ̆ kâo kiăng pơrai pơdjai kơdruă ôh met wa ayŏng adơi. Yua hăng tum tơlơi kâo kiăng anŭn lĕ jing sa tơlơi yom pơphan. Kâo ƀu hmâo hil pô hlơi ôh, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng rơbat sa ai sa pran sa jua. Laih kơjăp hăng phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta, pơpă anih anŏk ta nao ta kiăng pơmĭn, kiăng thâo hluh, laih anŭn kah tơlơi ta mă bruă jing či kiăng. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai, mơguah anai kâo ră ruai tui anŭn. Hơ̆k mơak kơ hrơi anai abih bang met wa ayŏng adơi, biă dah đa nao pui plôm, đa nao wŏk kơtor, đa jĕ hmua, biă dah anŭn đa nao pruih jrao, kâo rơkâo kơ Ơi Adai tŏng hơbĭt kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih bơni lu ƀing hmâo kơnăp lăng.